Guðmann, það er rétt rúmu klukkutími leik móti Huginn, annar heimaleikurinn í sumari deildinni. Hvernig leggst það niður? Bara hrikalega vel og það verið gott að koma til baka eftir algjöra hörmung í síðustu umferð þannig að ég held að það sé allir bara spenntir að gera þúsund sinnum betur í dag en á móti Haukum. Huginnsliðið vann þriðju deildina, fór beint upp í aðra og vann hana. Eru komin upp í fyrstu núna. Pínu kannski óskrifabala, hvernig metið þið styrkleika Huginns? Ég eins og Tufa hefur búin að sjá að spila þeir. Þeir eru með gott lið og eru búin að fá marga nýja útlendinga og ég held að þetta sé bara svona mjög vinnusamt lið og baráttuglatt lið og ég held að þeir vera mjög erfiðir í dag og við þurfum bara að mæta þeim alvegilega fyrstu mínútu. Heimavöllurinn, nóg að fólki komið inn á núna og maður búast í fjölmiðuna eftir. Hversu mikilvægur er heimavöllurinn að halda honum sterkum og taka stíin öll í boðið þar? Ég, það er bara hrikalega mikilvægt að hafa þetta bara sem smá svona vígvöll og liðið vera bara hálfrætt við að kominga og ég, eins og í fyrra, ég hvað, unniði gællarnir meitni eða eitthvað, það var eitthvað þannig og það væri frábært ef við getum haldið því áfram. Guðmann, gangi ég vel eftir. Takkjalega.